Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office on Air. At iti programa iti tangatang apakaibingayan dagiti napapateg ka impormasyon may panggap panagsagana, panagresponde, kat panagrecover manipod iti agtutuma a klase ti diligra ng emerhensya. Agplano, aganad, kanagsagana para iti pagtalgedan iti tunggal maysa. Isasagot kada tayo iti LGU Sagada tan Radyo Sagada 104.7 FM MDRRMO on Air. Time check kapagayam kat eksakto nga alas 11 iti agsapa. Kat antayuman na dapawan ti programa nga MDRRMO on air ti Radyo Sagada at itapiko itakat ti natalged nga mushroom foraging tunggal panagtutudo panagsalakni biti biyag kabakiran ken ti komunidad. Kat naimbanggal daw kadagiti aming nga listeners ti Radyo Sagada ken dagiti followers mi ti social media iti entiro nga pagilyan ken iti balasiw taaw. Kat nga rod atoy manen ti programa mi nga Disaster Risk and Reduction Management Program dito ya Radyo Sagada no sa dino kat may ipaay ti LGU updates ken announcement ti munisipyo ti Sagada kaamuan ken kinatalged. Katsyak ni maing para iti programa nga MDRRM on air in partnership iti LGU Sagada babaan iti opisina ti Municipal Disaster Risk Reduction and Management. Nga rod iti panagrugi ti tudo anya kapagayam kata adumanen dagiti tattao nga mapan agbirok ti wild mushroom wenno damayan nga kunami dito ya Sagada. Kati mushroom foraging kat pasatan ti kultura ken tradisyon ti taga-Sagada ken pati pangkabyagan. Ngem bayat met nga daytoy nga aktibidad ket mangted ti makan ken income at damot laeng ti pangta nga ited na. Manipod iti poisonous nga damayan nagalis nga pagnaan biglaan nga panagtudo ken aksidente iti nasusulinak nga luglugar iti kabakiran. Ita nga programa kapagayam ket napauluan kas natalged nga mushroom foraging ita nga rainy season bayat nga protektaran metlang ti biag bantay ken ti komunidad. Iti sumanuno nga minutos kata unak ipaay dagiti practical nga safety reminders, traditional nga kaamuan, panang salaknib iti aglawlaw ken disaster preparedness bayat iti mushroom season. Kan sakbay nga ituloy tayo dayto ya programa, ipaayan ko pa'y manda kayo iti maysa nga kansyon na pauluan ay wanan taku wenno let us care.
Ayan, kata antayu garuda nangga ni Arnel Banasan iti kanta na nga aywanan tako wenno let us care. Kata kas panang ituloy, apay ba nga ti mushroom season kat agrugi iti bulan ti Mayo. Gamin kapagayam kata iti daytoy nga bulan nga agrugi ti panagtutudo. Ti gamin tati damayan kat mas kayat na da nga tumubo gamin kadagiti nababasa nga aglawlaw isu nga no agtudo ta medyo lumakdang ti dagaken ngumatu ti humidity amang patawo diti kasayaatan nga kondisyon tapno mabuod dagiti spores ti mushroom. Tinalamiis nga temperatura ken nababasa nga daga ti kabanbantayan wenno kabakiran ti makatulong tapno mapapartak ti panagdakkel dagiti mushroom. Dagiti nalilinungan nga kabanbantayan ditoy sagada ti gapuno apay nga nabaknang tayo iti adu nga klase dagiti mushroom. Adda ka nga uong atayan, kaputan, sudusdam, dagiti kadawyan nga mabirbirukan, kan adupay nga klase ti mushroom ti mabirukan tayo iti banbantay tayo dito'y sagada. Kan dito'y sagada kot adu dagiti diso ti pagtubtubuan dagiti damayan kasi jay Marlboro, Kiltupan, Ampakaw kan adupay nga pasa ti kabanbantayan dito'y sagada no sa dino kat adu dagiti mapan nga ag mushroom foraging wenno agbirok ti damayan kan ti daduma ket ag pamilya kan jay daduma ket ag babarkada kan adda dagiti mangkayat nga agmaymay sa ta adu ti tawan ti makibingay iti mabirukan da wenno isuda lang ti kinbagi. Numamingsan ket adda, numamingsan ket awan, kan numamingsan ket nabako wenno narunot ta kas kunada panahon lang po yan kapagayam. Ti wild mushroom ket kadawyan nga masidsida dito'y sagada, kan daytoy ket pasutan ti lokal a kultura, practices tayo ti mushroom foraging ket idi pay laeng daytoy nga malaramid. Dagiti daduma no adu tinabirukan da nga damayan ket ilako da nga fresh wenno i-dry da tapos ilako da kadagiti restaurants wenno ijay market ta nangina ti damayan anya kan karo dagiti uong kan upoy ta nangina ti balor ti maysa nga kilo nga dumanon iti 200 aging ga 300 kan nasurok kan nuhaan ak agkamalikat 1,000 jay dried mushroom. Taitan gamin kata aduon ti adda ti dehydrator na isu nga haan nga masayang no adu ti mabirukan tayo. Ken kabayatan namat gapu iti kasasa ti panawan ket ad-damet dagiti hazards iti ruwar nakaro dagiti kabakiran ken banbantay. Daytoy mo ti gapu no apay nga napatag ti kinasagana ken kaamuan. Dagiti peligro ken pangtabaya ti panagbirok iti mushroom. Umuna kapagayam ket dagiti poisonous nga mushroom. Dagiti daduma ang napagad nga damayan ket medyo pumareho unay iti itsura da kadagiti makan na variety. Kana ti panagsida kadagiti poisonous nga damayan ket mabalin nga mangpataod iti nakaro a sakit panakadadaal dagiti organs wenno panakatay no saan adagus a maagasan. Maikadwa ket gumalis ti pagnaan. Titudo ket pagbalinenaan napita ken nagalis dagiti dalan iti kabakiran. Agbalin a napeggat dagiti narangkis a pagnaan iti bantay ken mabalin nga agtungpal iti panakatnag wenno panakadangran. Maikatlo mo ti katibiglaan nga panagtudo kan panag-angep. Mabalin ang napartak nga agbaliw ti panyempo kadagiti lugar iti kabanbantayan wenno kabakiran.
Tinapig sa atudo ken napuskol nga angep ket mabalin na pabasitena ti makita tayo kas kunada zero visibility. Gapuito daytoy ket napugati panagbirok ti mushroom. Sumaro na mo ti panakapukaw iti banbantay. Tinapuskol nga ruruot ken kay kayaw iti kabagiran ken saan nga pamilyar nga pagnaan ti manglilo kadagiti mushroom foragers karon no haanda nga familiar iti napananda adiso. Marigatan dan nga mangbirok iti pagnaan na karon no agtudo ken naangep. Mabalin met laeng nga makasarak tayo ti ulog ken uleg ken dagiti insekto. Tati nabasa po nga aglawlaw ket mabalin nga paadun na ti aktibidad dagiti uleg ken insekto madisturbo no adu ti mapan ag mushroom foraging. Sumaruno ket ti agmaymaysa nga mapan ag birok ken delikado kaputa ti aksidente wenno emergency ket awan ti pilyan na. Sa dino katawan ti dagos at tulong nga available na karo iti nasusulinek na luglugar kan narigat signal ti cellphone. Ket para kadagiti safety reminders nga masapol nga panunutan tayo, saan tayo nga bastakan kanan dagiti mushroom nga haan tayo mabigbig no makan no wenno haan. Alaan tayo laang dagiti mushroom nga amu tayo nga natalgad nga kanen wenno damagan tayo pay umuna no haan nga poisonous sakbay nga iluto. Maikadwa ket iwasan tayo nga mapan agbirok ti mushroom nga agmaymaysa tapno kas pangarigan wenno in case of emergency adda ti kadwa nga ibaon man wenno tumulong. Agitugot ti flashlight, silbato, danom ken raincoat o window payong. Dagitoy nga basic supplies ket makatulong tapno agtalinaed nga natalged. Ken numapan tayo ag mushroom hunting ket masapul ken kasapulan nga amo dagiti pamilya tayo tapno kas pangarigan na da mangyari wenno mapukaw ket amuda ti anapanan wenno mangbirukan kada tayo. Ken napate ken importante nga ken kasapulan nga i-monitor tayo ti kasasaad ti panawan sakbay nga agrubat. Ket kabayatan na dadagiti haka-haka wenno mangmangeg nga numapukaw wenno haan nga dumandanon ti mapanan iti banbantay wenno kabakiran ket isardeng ken agsindi ti sigarilyo. Daytoy ket aduan ti nakabadas ken kunada met nga epektibo da di sigun iti kapadasan ket apoy ti ikabuteng dagiti haan nga makitkita wenno anito. Wenno baliktaden ti upper nga bado ken ag orasyon. Ken lagipan nga haan nga basta umisisbo iti anyaman adiso wenno gaburan ti inmisbuan tahaanda kanu nga pukawon sigun iti maysa nga elder. Ta maragip kumatlaang iti no anya ti kanayon nga ibagbaga dagiti lapu nga no umisbo ket ibaga kanu nga bari-bari wenno kayo-kayo. Nga mahaan ko amo anya kapagayam no adda ti basehan na nga usto daytoy keno effective nga ta iti DRR management. Dagiti daduma sumaganad nga nainsigudan na kaamuan. But anyways, dagiti kanayon nga ibagbaga dagiti natataengan nga usually dagitoy daket maysa nga klase ti disiplina dagiti elders isu nga kanayon da nga ipalpalagip. Itanmet ket maipalpalagip nga kanayon nga ipangruna ti kinatalged bago sumrek kadagiti mga masusukal na kabundukan wenno dagiti pinmuskulan dagiti ruruot kan batbatang kan sakbay tayo manan nga ituloy dagitoy programa tayo nga MDRRM on air
at pa iti maysa kantang Bantay Karayan Bakir. Bantay Karayan Bakir, ito'y kopilera, ay nagtayagda, naglalawada, nagpipintasta. Una ni Lolo, kastamat ni Lola, hindi una na, agano'n kan aguma, tinagpiyaganda. Kasat ka, pamilera, karabon na marswa, at taamin ken ka, edi una na. Naglabas piyal daw, bulan kan taw-tawan, ilig kordillera, nag-apaanda, kapag kinabak ng ayat datay ng una, taga-amin dayta, kayo ko dagita, tanong ko dayta, ay pumanaw kayo ta. Ay, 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 kita panaganda, bantay na kalban, karen na tiyanan, bakir na buuran. Anak ko dilhera, itaakriin ka, bumangon ka, kan nagsalutsot ka, anyat maramiran ta. Ay, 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 tinapanaganda, bantay na kalban, kain na tiyanan, bakir na buuran. Nakabsat ka kailyan, pag-ibengget ka ayan, hintay nga rin bantayan, taga-aliyanakan, indet ni kabunyan. Ay, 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 tinapanaganda, bantay na kalban, kain na tiyanan, bakir na buuran. Ay, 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 tinapanaganda, no amin bantay na kalban, kain na tiyanan, bakir na buuran. Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office on Air. Adto iti programa iti tangatang apakaibingayan dagiti napapateg ka impormasyon may panggap panagsagana, panagresponde, kag panagrecover manipod iti agtutuma a klase ti diligra ng emerhensya. Agplano, aganad, kanagsagana para iti pagtalgedan iti tunggal maysa. Isasagot kada tayo iti LGU Sagada tan Radyo Sagada 104.7 FM. MDRRMO on air. Time check kapagayam kat dati 21 minutes kalpasan ti oras ti alauna kat madama tayo latang agdidangag iti programa ti Radyo Sagada nga MDRRM on air. Kasa panang ituloy
At to'y dagiti na insigudan na kamuan iti responsable panagbirok iti damayan when no mushroom foraging. Dagiti kun kuna dagiti elders ket saan nga agal-ala iti damayan nga asideg dagiti tinamaan ti kimat. I-survey pa'y umunati aglawlaw tano at dati makita nga nakimat nga kayo ket mapan iti sabali adiso ta isu ti pagbirukan ken kanayon nga usalan ti bunong wenno kutsilyo nga mangdalus kadagiti nabirukan nga damayan ta isu ti pangkontra ti kimat ta dagitoy nga pamayan ket isu ti araramiden da idi sigon iti kapadasan. Istimaren nga mangbigbig kadagiti damayan nga adati ring na ta sigon kadagiti kaapwan tayo no nakaposisyon nga upwards ti ring kat dagijay ti poisonous wenno haan nga edible ken no downwards sumat kat dagijay ti edible wenno makan. Kan ti aramiden da hindi kata no ramananda ket medyo nagasang haandan nga alan ta dagijay mat kano ti haan nga masida. Ket adtoy dagiti sumagmamano nga kaamuan no kas ano nga bigbigen dagiti edible nga mushrooms ken dagiti lugar nga saan nga mabalin pag-alaan ta dagiti mas natataengan ti adu ti kaamuan na maipanggap iti mushroom foraging ken kabayatan na napateg nga respeto tayo ti kabakiran ken ti aglawlaw bayat iti panagbirok at ti damayan. Ayan. Ano ba ang gagawin natin in times of emergency? Winuan niya ba ti aramidan? Iti oras ti emerhensya. Sigun kadagiti napakapadas madamdamayan dito sa gada ket ag hallucinate na ken naburista ken nagsakit ti tiyanda. Ket adtoy ti sintomas ti mushroom poisoning. Ti sintomas sigun iti siyensya wenno panag-adal ket panakaulaw, panagsarwa, stomach pain, panaglinget, panagburis, ken marigatan nga ag-anges. Kalpasan nga mga anti-poisonous nga damayan, isu nga kanayon nga obserbaran dagitoy nga sintomas, tano marikna ay ket amuyon ati gapu. Karuno aammo nga nangan ti mushroom isu nga dagos nga mapan ijay ospital para iti medical assistance. Haantayo manen nga basta i-diagnose ti bagi tayo kan damdama haantayo ammo ti pagbanagana. Kananya mo ti aramiden no kas pangarigan nga matinag wenno masugatan. Kasapulan ti basic first aid ken dagos nga assistance. Daytoy ket napateg tapno prebentaran dagiti injuries nga maging mas seryoso. Kinakasapulan matlaeng nga ammo tayo dagiti kang runaan nga hotline numbers tapno adati matawagan nga rumesponde bayat iti emergency. Ket atoy matkapagayam ti basic first aid reminders. Dagiti simple akaamuan iti first aid ket makatulong nga imanihar ti sugat, sprains wenno minor injuries, bayat nga urayan ti medical help wenno assistance. Tati dagos nga panakaagas ket dakdakkel ti tsansa ken naparpartak ti panagrecover nakaro iti kaso ti poisoning. No adati makapadas iti panakaulaw, panagsarwa, panagsakit ti tiyan ken marigatan nga ag-anges, kalpasan nga mga iti mushroom ket dagos nga aramaten ti medical help. Saan tayo manen orayan nga kumaro ti sintomas ken mas nasaysaya at pay no itugot ti sample ti mushroom nga kinantap no adati magbigbigan dagiti health workers tayo. Ket adtoy met dagiti sumagmamano nga emergency preparedness tips. Itugot ti cellphone no adati signal na makatulong daytoy nga tumawag iti rescue. Itugot ti basic nga first aid supplies kasi ti bandage, antiseptic ken agas nga makatulong nga imanihar dagiti minor injuries adagos. Iwasan dagiti delikado nga pagnaan no adati napigsa nga tudo, tanong napigsa ti tudo ket napigpigsa ti pangta ti panagrigaay ken aksidente.
Ag sublilatan no ti kasasaa ti panawan ket delikado ken saan a natalged. Tapanunutan tayo nga mas importante ti kinatalged tayo and when no ti sabali a banag. Kat adtoy mat dagiti community preparedness ken environmental protection. Umuna, ti forest protection wenno panang salaknib iti kabanbantayan. Tinasayaat ken natalged nga kabakiran ket pabasiten nati panagreggaay, masalakniban dagiti pagapuan ti danum ken masuportaran ti makunkuna nga biodiversity karaman ti pagapuan ti mushroom. Preventaran ti puor iti kabakiran manipod kadagiti campfires ken sigarilyo. Tati nadarasudos nga panang imanihar iti apoy ket makadadaol iti bantay ken agbalin nga pangta kadagiti kabangibang nga komunidad. Kasapulan nga dalusan tayo dagiti pagnaan ti umno nga Tati umno nga panag-ibalang ti basura ket makatulong iti panakaipreserba ti aglawlaw tapno natalged para iti amin dagiti pagnaan. Napatek kin importante ti kooperasyon ti komunidad no adda ti emergency tano agtitinulong ti maysa nga komunidad ket epektibo nga makaresponde bayat iti aksidente ken ditigra. Dagos nga ipadamang ti mapasama nga aksidente, tati dagos nga panag-report ket mas naparpartak ti panagresponde ken mapabasit ti paggad. Kas kunay ti Tagalog, ang paghahanda sa sakuna ay hindi lamang tungkol sa pagtugon sa panahon ng mga emerhensya. Nangangahulugan din ito ng pagprotekta sa ating mga kagubatan, kabundukan at mga pinagmulan ng tubig. No agtinulong ti entiro nga komunidad ket mas malapdan ti panakaaksidente ken mas napartak ken epektibo ti panagresponde iti emerhensya. Palagip nga ti panangsalaknib iti aglawlaw ket panangsalaknib met laeng iti biag ken pangkabiyagan. Kansakbay manen nga ituloy tayo daytoy programa tayo nga MDRRMO on air ipaay ko pa iti maysa a kansyon. Daga ay indawat kabunyan noon kamulan at wada ipangan imbag tawada nata siya ng pandusuan mantikida noon tunan man pasyaran Danuma hindawat kabunyan siya namang tago ng sinuding ulan siya na nilumang tawada sa lungatan menamamusan iyaman ragsakan nawaya libri amin sa Isunay wanan Tisyanan masikenan Nabintas inrig na Amin sa'y bubuyan Isunay wanan
naan mayap tay dengdenggen wadasan na puyay pares na kaiyan puyay mang silaw puyay ka sa bulan nawaya libre aming say naidoan isunay walan pasyanan masikanan nakita sinrik na aming say buy-buyain isunay walan para sinasakbayan Kat time check, kat eksakto nga 11:37. Kas panang ituloy, iti panagrugi tiya mushroom hunting dito sa Sagada, kat itultuloy tayo tiya panagsanay tayo iti natalgad kan responsable nga panang birok iti mushroom. Pagkadwaan tayo ti traditional nga kaamuan, panang salaknib iti aglawlaw, panagsagana iti ditigira tapno masalakniban ti bagi ken ti pamilya ken ti entiro nga komunidad. Tandaan, pangkaligtasan muna bago pumasok sa mga kagubatan at mga daanan ng bundok. Saan nga basta nga ag-alala tiya mushroom nuhaan tayo nga mabigbig. Laging igalang ang kalikasan at maghanda para sa pagbabago ng mga kondisyon ng panahon. Ken importante ken kanayon nga lagi pan tayong mutlaeng dagitoy nga emergency hotlines ken i-save iti cellphone. Hotline para ijay Operations Center ket 0967-301-2380. Ti hotline ti Operations Center ket 0967-301-2380. Hotline ti Municipal Health Office wenno ijay RHU ket 0926-0334134. Hotline iti Municipal Health Office wenno ijay RHU ket 0926-0334134. Ti St. Theodore's Hospital ket 0985-8685135. Manan St. Theodore's Hospital Hotline ket 0985-868-5135. Ti Municipal Police Station ket 0998-598-7840. Municipal Police Station Hotline number ket 0998-598-7840. Kan hotline ti Municipal Fire Station ket 0963-734-5686. Hotline ti Municipal Fire Station ket 096374 Hotline para iti Municipal Fire Station ket 0963-34-5686. Kan atoy ti palagi para kadagiti tri-cab operators ken drivers manipod iti LGU munisipyo ti Sagada.
babaan iti Municipal Ordinance Number 10 Series of 2022. Amin nga tri-cab operators kan drivers iti munisipyo ti Sagada ket Tarabayan ti Municipal Ordinance Number 10 Series of 2022 Section 23. No sa dinokot mangtud ti penalties ken violations kadagiti sumaganad. Ket atoy dagiti penalties dagiti aglabsing. Iti overcharging kan refusal nga agitad ti discounts kadagiti senior citizens, estudyante ken PWDs ket mamulta ti 500 pesos. Tasigun matlang kadagiti duma nga reklamo ket datihaan nga mangtungtungpal kadagiti umno nga discount pinodiskwento ken dagiti driver nga agbulbuliw iti sarili da nga presyo ti pamasahe at dati agbalin nga times 2 anya ken failure to present MTOP when no motorized tricycle operators permit ti multa na ka 300 pesos. Driving without ID issued ti BPLO kat ti multa na 300 pesos. Driving with improper attire kat multa na 500 pesos. Ti saan nga pa nang iturod kadagiti pasahero iti rumba nga destinasyon kat mamulta ta isu nga no ibagada nga demang kat iturod ay ijay demang urepay no adda ti karga nga mapan ijay ambasing iturod lata iti destinasyon. Jay, ti pasahero kataan manen nga basta iturod laeng aging ga ijay atoy. Tatimol tayo, ay nagbasit 500 pesos. Dapat 2,000 diay. Smoke belching kat 300 pesos ti multa. Unregistered with no change engine or chassis kat 500. Non-functioning lights, tihaan nga ag-function, dagiti lights, tail signal, ken headlights, timulta ket 500 pesos. Awan ti roofing ken windshield ket 500 pesos, timulta. Narugit no nabuo nga windshield, ket mamulta ti 500 pesos. Kasapulan nga dati basuraan, iti unag ti tri-cab, tatno adamot pag kargaan dagiti pasahero iti basura, tahaan damanen nga ibulang ti kalsada ket may samanen nga problema dati kang runaan nga problema dito Sagada ket ti basura awan ti umno nga waste management tayo ti multa na daytoy 300 pesos. Jay agmamamaken ag sigarilyo habang agmanmaneho ket dati multa na nga 500. Iti naming san sigun iti kapadasan at dati nagluganan ni nga mapan iti bangaan ket kanatutupra ti mamaken itaytayab ti angin. Isu nga please good ay nga drivers ti tuktuk tawan tupraan ti mamaket ay adang rudag ijay battles ti danom. Bueno, kaya't yung agbayad ti 500 pesos nga multa. Violation ti Anti-Distracted Driving Act kat 500 pesos, ti Modified Defective Mufflers kat 500 pesos. Carrying explosive firearms ken deadly weapons kat 2,500 ti multa na. Manen may palagip nga dagiti colorum nga haan pay nag-renew ti permit kata mapandan ag-renew tadakkel ti penalty na daytoy nga 2,500. Han nga kasapulan manen nga irugidang agtiliw sa kayon tumanon mapan agpila nga ag-renew. Tasigon ka ni BPLO ket adu pala ang dagiti haan nga naka-renew ti permit da nga ag-operate. Driving with expired MTOP franchise ket mamulta ti 2,000 pesos. Driving nga want valid ID with no expired license or OVR ket mamulta ti 2,000. Driving under the influence of liquor when drugs ket mamulta ti 2,000. Illegal parking with no obstruction of traffic ket mamulta ti 500.
Driving with no body sticker or no plate number, ti multa na 1,500. Okay, kadagiti mo turumbang lang nga matiliw, kadagiti manglabsing iti nasong ordinance, kadati pamalubos ti mayor kadagiti kapulisan tayo dagiti mangtiliw, kadagiti aglabsing. Barangay officials kan traffic enforcers iso nga numatiliw ay katkapilitan ang agbayad tayo ta damot ti paganurutan nga surusurutan tayo kan legal daytoy. Iso nga maitdan ti OVRs makumpiskar ti lisensya wenno ma-impound ti TRICAB. Isu nga mabalbalakadan, amin dagiti drivers kon operators ti TRICAB nga surutan ti Municipal Ordinance Number 10 Series of 2022. I-memorize yun dayta mga TRICAB drivers ken operators. Tap na may sigurado ti kinatalga disiplina ken kinaanayas ti pampubliko nga transportasyon ag titinulong tayo kapagayam nga tagasagada no dati amo tayo nga linmabsing kat dagos nga report kadagiti otoridad. Diretso, haan nga i-post iti Facebook, ti umuna nga aramiden, haan nga ti Facebook, when ni cellphone, ti mapanmagna nga pan agdarum kadagiti otoridad. Nanay ti TRICAB drivers, santay ugalian nga agpilpili ti pasahero, haan manen nga gaputa, in palagi po dagiti sumaganan nga kasapulan nga surutan, kat saan kayo manen mangilugan. Kasjay ti aramiden tayo, tap na awan ti ma-penalty kan matiliw. Katatanmat kat mauawis matagiti ubing agtawan ti 12 pababa iti aktibidad ti LGU nga guiding young minds to love and protect nature mamay sayang kat intun Lunes May 25 Vijay Softball Ground. Kalaman iti aktibidad dagiti obstacle course ay ayam arts can recycling activities para kadagiti ubing nga panggap na nga isuro kadagiti agtutubo ti panang balor ken panang salaknib iti aglawlaw. Kat ato'y ti malpasan ti DRRM program ti Radyo Sagada in partnership iti LGU Sagada babaan iti Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Manan saan tayo nga liplipatan nga boyaan, i-share, i-like, and i-subscribe ti Facebook and YouTube ti Radyo Sagada nga Radyo Sagada 104.7 FM para iti updates public service announcement kamuan kan dagiti kangrunan nga damdamag. Siyak ni Maing pumakpakada. Stay tuned for more songs on air here at Radyo Sagada 104.7 FM. Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office on air. At iti programa iti tangatang apakaibigayan dagiti napapatag ka impormasyon may panagsagana, panagresponde, kat panagrecover manipod iti agtutuma a klase ti diligra ng emerhensya. Agplano, aganad, kanagsagana para iti pagtalgedan iti tunggal maysa. Isasagot kada tayo iti LGU Sagada sa Radyo Sagada 104.7 FM. MDRRMO on air.